Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Poyraz Bünüsel birlikte yine bir vlogla karşınızdayım. Ve videoyu açmadan önce görmüşsünüzdür videonun adını. Yeni kedi kontes. Kedim diyorum. Kedi. O benim değil arkadaşlar. Aslında teyzemin kedisi. Hadi. Hemen biz de kontesimizin yanına gidelim. Kontes. Arkadaşlar daha yavru. Gel buraya. Merhaba. Kontes gel buraya. Kontes nereye çıkıyorsun? Kontes nereye çıkıyorsun Allah aşkına? Bakabilir miyim? Nereye çıkıyorsun? Kontes. Gıcı gıcı gı. Kontes. Bu arada arkadaşlar Kontes kız. Kaç yaşında olduğunu bilmiyorum. Oynayacağız biz bununla birazdan. Hadi oynayalım mı? Hadi gidiyoruz. Kontes. Kontes canım acıyor. Ne oluyor? Tuvalete mi geldi? Koş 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 koş. Tuvalete geldi arkadaşlar herhalde. Çünkü sabahtan beri tuvalet falan yapmıyor. Hadi Kontes. Yapabiliriz. Arkadaşlar tuvalete gelmemiş. Sadece kucak istemiyor. Ateş. Ne haber? Ne haber? Orada arkadaşlar bunun inanılmaz bir ayak kokusu sevgisi var. Değil mi Konteş? Oyuncağını alalım. Oynuyor bu bununla. Konteş. Oynamak mı işte? Gel oyna. Ay pardon. Ah. Kontes çok hızlısın. Kamera hızına yetişemiyor. Kontes. Piş. Ah. Niye attıysa. Şurada da küçük bir maması var. Burası da onun mekanı arkadaşlar. Şimdi işte dışarı falan çıkıyor ama biz onu daha dışarı çıkartmayacağız. Burası da onun tuvalet yeri. Bu da ruh cinli bebek. Tövbe tövbe. Burada da işte kuru maması var. Ama oyuncakları şunda. Alalım şunu. Kontes. Arkadaşlar. Kontes olmayı bilelim. Kendimize başka bir şeyler yapalım. Şöyle kendim çekiyor muyum Allah bilir. Zaten bir film var Cat ile Min. Televizyonda Disney Channel yok. Burada da işte burası da işte yumuşak var. İt kuru yemek yemiyor. Tabii bu yumuşak. Et parçalıcılığı kötü kokuyor. Burada da işte oyuncakları falan var. Oynuyor. Burada da tırmalama tatlısı. Böyle böyle tırmalıyor. Arada bir de geliyor buraya yatıyor. Ama bugün benim kucağıma yattı. Buradan top alalım. Şurada da işte maması falan var. Gördüğünüz arkadaşlar şu maması. Et parçası. Çöpün yanında. Bekle. Reklam yapmak istemiyorum. Burada da işte ödül maması var. Ha, ödül maması yemeyecek o. Onu ne bileyim. Aslı teyzem dedi ödül maması yemesin dedi. Yoksa ne bileyim ishal oluyormuş dedi. Daha tuvalet bile yapmadı. Ne ishalse? Bismillahirrahmanirrahim. Korktum.
yapıyorsun sen? Bu arada topu orada unuttum. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi bütün balkonlar kapalı çünkü aralardan düşebilir. Allah korusun, zaten 6. kat gibi bir yerdeyiz. Yakala. Adı bu arada arkadaşlar adı Kontes. Kontes. Burada da işte koku var. Teyzem. Arkadaşlar kumu güzel kokuyor. Aslında kötü kokması gerekiyor biliyorum. Ama böyle Kontes onu böyle bırıl bırıl diye kakısını yakıp tövbe gömünce böyle parçalaya o şeyler böyle güzel kokuyor. Böyle koku falan sarmıyor. Zaten tuvalet kötü kokuyor. Aslında ben pek koku alamadığım için ama güzel kokuları azıcık alıyorum. Ne oluyor aga? Ne oluyor Kontes? Hayır, perdeleri bırak, aslında teyzem öldürür. Dün zaten perdeden başka bir şey oynamadı. Ben şu perdeleri çeksem mi ya? Arkadaşlar ben şu Kontes'i oynayıp geleyim. Evet arkadaşlar geldim. Kontes'te yine kıvrılmışlarıyla ünlü. Değil mi Kontes? Kontes'in de perdenin oraya kaçtı arkadaşlar. Kontes. Kontes. Şimdi de TRT altında hissediyor. Arkadaşlar bu arada benim dün böyle benim koluma falan tırmanıyordu. Bekleyin. Kontes. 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 Tırman. Kontes. Gel buraya, perde yok. Hayır, perde yok şu an. Tırmanacaksın. Kontes. Kontes. Tırman. Kontes. Arkadaşlar dün bu bana tırmanıyordu ya. Tırman. Ha, tırmanıyor. Al. Hayır benim. Benim. 2 kat. Hayır benim. Bir dakika, faraon tırmandırtır. Kontes. 3 kat. Arkadaşlar oynamıyor. Demin kucağımda uyudu. 12 saat kucağımda uyudu. Şimdi kuduruyor. Arkadaşlar bu arada bugün beni böyle mırıl koynumda falan geziyor. Böyle ufaktan böyle tırmandırarak uyandırdı. Hayır, YouTube'dan kaçamazsın. Düştüm. Eline çembe tatlı. Orada arkadaşlar Kontes arada bir saçmalıyor. Saçmalıyor derken kendi kuyruğunu suyuyor. Kendine çembe tutuyor. Hemen geliyor. Mal halıya mal kendi mekanının şeyine takıldı. Oh! Cama kafa attı.
Camı kapattım. Ah diye kendine Enes Batur sandı herhalde. Oyna oyna oyna. Kendisi bana oyna. Hadi ama kontes. Heh geldim. Hayır kaçamazsın. Kaçamazsın. Hayır. Hayır. Kaçamazsın. Isırdım ne oldu? Bu boynundan tutuyor. Hadi gel bakayım. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Görüyor mu istiyor? Ha küçük küçük. Gel görüyor, gel görüyor. Biraz yaklaşalım kameraya kontes. Oh. Kontes. Kuru mama yemiyorsun sen. Bekleyin arkadaşlar. 3 dakika. Bir de ben şöyle durdurayım. Arkadaşlar ne güzel yiyor değil mi? Ye sen ye. Ve yeni kedi kontes. Arkadaşlar kalan sürede de bir oyunla oynasak ben hemen geliyorum. Arkadaşlar işte karar verdim bir oyun oynayalım. Uzun zamandır gelmiyordu. Şey oynayalım. Nova Gece. Hadi benim muhteşem sniper'ım nerede? Muhteşem sniper. Öleceğim. Öldüm. Ben hangi arenadayım ya? Bunlar bizden. Yanlışlıkla sıktım. Ah. Evet arkadaşlar bugün videonun sonuna gelelim. Bugün işte gördüğünüz gibi kontestle tanıştınız. Birazcık da oyun oynadık. Ben öldüm arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar bugün videonun sonuna gelelim. Hoşçakalın.